Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang dohot dainang, manang di dia pehamu maringanan tangyang nami, totong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion nitu hatta Jesus Kristus. Adorakso taparadi hata nitu hatta, jumulu mahita martangyang. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata nagabe jamita di minggu judika ima di tanggal 6 April 2025. Hatan itu hata natar surat di Evangelium Lukas bidupitu ayat 40 rodi ayat 50 dohot topik ni minggu nunga sesa akadusami. Dosamu telah diampuni. Ujaha marihita sonoma didok hatani tuhatta. Dua do persingiran ni sada halak si pa anak kon hepeng. Utang ni nasada 500 rupiah. 50 do di nasada nari. Alaswada garar nasida di basa-basa humay tu nasida duaca. Asa isi nasida tagamon na humolong roha di ibana. Dia lusi sisi momma parsi basa-basaan nagumodangido anggo di rohaku. Jadi dia lusi maibana tikos do panibang mi. Dungi didopak ko maparopuani laos nin nama madok si Simon. Atehe di idahodo paropuanon rodo autu jabumon dang dilehoko aek pamuri ni patu. Alayang gue ibana ilu-ilu ni matana do di bahem manonui patu jala dia pusi dohot obukna. Dang diumahwau alayang goibana ola ni dung bongot tuson dang dipasohot mangumma patu. Dang dimiahi holuku alayang goibana dimiahi do patu dohot miak na hucus. Dibaheni hudok matuho nunga sesa dusana nagodangi ubahen godang holong ni rohana. Alayang go oti do di sesa, oti maholong ni rohana. Laos didok matu paropuani, nunga sesa akadusami. Gabi didok dongan na sapanganan ma sama nasida isi doon. Ay dohok do akadusa di sesa. Laos didok ma, didok mo setu paropuani, hapor siyaw mido palua hoko, mardame maho muli. Ima hatani tu hatta. Di hamuak kadongan saha porsiaun merbucir do turpukon di naniotang ni sahalak parise na marguar Simon daksisian ni Tuhan Yesus ate. Yesus mangatu jabuna. Jadi arok sahalak parise na marguar si Simon diotang ma Yesus mangatu jabuna. Di namangani Yesus di bagas ni si Simoni laos Roma sahalak buru-buru perdosa. Isi ni hutai madapoto Yesus. Molo di Alkitab takasdo didok ia buru-burui ima yang terkenal sebagai seorang berdosa. Lapatan na dak perdosa biasa ibana. Holan itu tu dang apala di pabua ahadosana. Alai perdosa na sumalima ibana didok rupane. Di buah buru-burido sadagalas alabaster na marisi miak na hucus. Dungi dimiahi mapak ni Yesus dukosa bongo tibana tu bagas ni si Simoni do miak na hususi. Marilu-ilu do ibana Roma dapot tu Yesus jala laos ilu-liu naima dibahen mangapusi pak ni Yesusi. Dungi ubuk nama dibahen mangapusi ate pak ni Yesusi huhu diumahi. Molo tajaha dia 30 aluan norupani. Siani buita tusi tung takas do diniato paropuanon Roma dapoto Yesus do patupahos songon nabi nahen na itu Yesus. Siar rohana tedik, siar rohana manol soli, siar rohana yas, doho siar rohana uduk. Dak peduli ibana apa kata orang. Na pasti dang disia-siahon ibana haroroni Yesus tulua naing. Ay molopola nuaing bui ilu-ilu manonui pat tang nabi noto be gudang ni iya te.
Anggo sapu tangat tonu ala ni ilu-ilu biasa dui ni ida. On pola bui ilu-ilu manonui Pak ni Yesus. Bah tutunga luar biasa yate. Aneh tapi nyata. Marnidai si Simon gabe marhusari marohana didok madibagasar rohana. Out na panurirang halakon tadaon na do boru-boruon nama jamay bana jalabotoon na do pangalahona. Ay si pardusa dui. Ima didok di ayat 30 sia. Lapatan na marhiti na dipaluas Jesus buru-burui Roma dapoton ibana jalabarani mga pusi Pak ni Jesus marhiti ubu nai gabe diraguho si Simon hapanurirangon ni Jesus si. Mangihuton konsep pamikirion ni si Simon molo na tohodo Jesus sa halak panurirang dang pantasibana majonok terlubi marsaur do buru-buru pardusay. Mungkin mangihuton ada nasida nunga tarsurat ra nasubui day sa halak panurirang tu sa halak pardusa. Alay manang nadia pi na pasti si Simon merasa aneh mamereng na masay. Laos disima Jesus babuah tu si Simoni hadirion ni Jesus nasa sitong na jala laos pabotohon ulaon na rotu portibion. Atik perupanidang apala secara gamblang didok Jesus si alay marhite-hite pabahinan ni Jesus dohot akka hatanan nidok ni Jesus si sa sitong na si Simon nga ikom mga tusi hadirion ni Jesus dohot ulaon na rotu portibion. Laos marhitin na masay gabi diajari Jesus si Simoni asa unang mamitor hato pato manghumidongan mamuted dongan menilai jalasay majujur diri na sumitok siya dongan. Laos diajari Jesus dumuse si Simon taringot tu hinariko ni pengampunan. Diajari Jesus do si Simon taringot tu si basa-basa. Diajari Jesus do si Simon taringot tu holong ni roha. Di pabua Jesus masada tu dosa tu si Simon imasongon na tarsurat di ayat 40 sadai do tayak na mangihut. Ang giat gabi umura ibana mga tusi maksud ni Jesus doho na pinatupan ni buru-buru pardusay tu Jesus. Somalna molonunga dibahin ko baran gabi umura dua tusa nati. Dus songo jamitay dung di ko barhon manang dibahin akapar jamitay rupa nitu dosan na gabi muraman ya tusa nati. Oh ido gabi ningod do kan. Alaboha alanungan ya tu sabbe. Oh iya. O ido tutu gabi ningok kan. Songoni man waik si Simon diturpukon gabi dia tu si ibana dora dung dibahe Jesus tu dosa taringot tu persingiri. Arong diboto hamuna sora mga tusi hape nunga dibahe perjamitai akka tu dosa doh takagobaran. Molo arong do pena songoni bertobat mati. Hamo kadongan memang macai murado hita mamereng hahurangan di dongan ate. Dus songon ni dok ni Jesus ia silbak-silbak na di mata ni dongan buidu taida silbak-silbak. Hape ia tiang na di mata tai dak taat toy. Matius pitu ayat tolu. Idu ben na molo di Matius pitu judulna unang manguhumuhumi. Unang do silbak-silbak di simalolong ni halak buy tabereng. Hape tiang di matata solot dang buy tabereng ia suy dak taat toy di do rupane. Jadi jok-jok do pangalahoni si Simonon miad dihita. Majujur diri niba na sumitok siya dongan. Di do rohani si Simon dak pantas buru-buru pardusay mabahin na dinggat tu Jesus. Hape si Simon sa diri pe so diboto mabahin na dinggan mamukabongo Jesus tu jabunay daholan na mga nido. Ido asarido Jesus tu ibana dang dileho ko aek pamurian ne patu. Dang diumahuaw, dang dimiyahi howluku. Ang guburu-buruon dipatu padui sudi. Ima didok Jesus. Jadi molo di jalo buru-burui hasesaan ni dosa sia Jesus dang narobotino ni. Na di ida Jesus do ternyata gumudang do
holong ni rohani buru-burui sian holong ni rohani si Simon. Ati peanggo hatani bana rupani ba ngamar biluak. Anggo di pabahenan gumudang do pabahenan ni buru-buru pardusay. Dajuk do masa songoni sudia na binahen na niyan sian na binahen ni halakan alay berita na nunga sahat tu si barbarlu sungat nunga viral di media. Alay gabi suadong do manang gabi suada do mangatoy na binahen ni bayoan ala ni status na nakiningani. Jadi merlubah-lubah mahita patupan na dinggan. Jala ido hatan itu hatate. Unang masadi hamu mabahin na dinggan. Danin na do. Taingok makadongan, dangaro kitaon na liya sedusa dohot hahurangan. Dus do hita songo buru-buru pardusay. Bedana buru-burui terkenal. Molo hita alang-alang terkenal mate. Jala adong do na pura-pura tidak berdosa rupani, merasa tidak berdosa, HP ba Tuhan manau botosa. Anggu hita hola pardopahat taudo nabui taida, pardopahan naidu nabui taida. Di dalam hati siapa yang tahu, ido kan? Alani unak pola saita tudu halak perdosa, ai hita pe dang lias siad dosa. Dusdo songot tudusan na binahin ni Jesusi. Adong do na marutang 500, adong na marutang 50, lapatan na rak marutang do sudi. Beda na di balga na do gudang na do athe. Jadi dang adong na so marutang do sudi. Adong na marutang 500, adong na marutang 50. Radiru Tuhan ni manesa dosa ni akapar dosa. Hawak kadongan sadapitu laho masuk tu si ima molo-olo mangoku. Lapatan na macarikot pengakuan. Di tudusan na ni dok ni Jesusi tuak tung takas do di dok parutangi dangadong garar nasida. Tidak sanggup membayar. Jadi jujur do rupani nasida madok dak sanggup nasida membayar. Dangadong garar nasida. Tang naso diakui do marutang nasida, tetapi mereka mengaku tidak sanggup membayar. Akhirnya dibasa-basa ho persingiri mai tu nasida. Tentu pesan na naing dohonon na tu hita marhitei ima asa sesa dosam olo ho mangokui di jolo ni Jesusi. Hola tu Jesus dubui songonia dia. So tung dicoba-coba hamu mapraktek koni tu persingiram muna. Hutang tetap hutang, bayar, iduan no dohononna. Enak aja, ninna doan no tuhamu. Unang dututu ditikilaho marutang, tasanggupi mabayar ate. Sampai tabai sipata perjanjian. Hape duk tiba lahu mabayar, gabedak sanggup, dak pahasiate. Hamu kadongan, mangoku dak sukup holat dihata. Salama audisi saininna alai holat dihata. Jora maau saininna hape holat dihata. Tatiru ma parupuanon. Dak pola makatai ibana alai diulahon. Pitu na paduahon asa sesaun na dosami, sesaun na dosatai baroho atong tu Jesus. Rohita tu Jesus. Ay radido ibana majakon ho, majako kita. Ay dang dosami di ida Jesus. Alay rohami na manol soliido di ida Jesus. Dido di buku de nomor 174 ayat tului. Pardosa ho didok roham nasotama bedo dak pola ala ni dosam ubahin na sudah bongot ay nunga say dosami digar Tuhan Yesusi nausay du dosami ido didok hatani etetai. Jadi perdosa dohita jala ikut tahu kui perdosa dohita dak tamahita niyan dohot alai di jako Jesusido di sesa Jesusido
dosa niaka na olo manolsoli dosana. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na kubigi hami. Pasu-pasu mai jala paurato di bagasan rohanami bi. Asa di perbuihok katami perbue na dengkan perbue na tongki. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.